Barangay Media Action Center. Problema de quebrantao camino na Gisaw, takumponea el mga oficiales del barangay. Mas del mga detalles na report ni partner Capfred Atilano. Del mes pasado, cuantos concerned citizen tapasa na camino del barangay Gisaw ita observa, porción del camino bien quebrantao. Y para saber si cosa el estado del camino, ya se entrevista el media con el uno del mga kagawad aparece el mencionó camino no hay pa donación. Si te acorda, este el cosa ya elabora temprano. Actualmente, Kap, ese siya kung kami, pa, camino de Barangay Gisaw, siya kami resignation paper. Ya, amo si no problema kami na Barangay Ara, kaya sementa camino, donation paper. Pero na parte del barangay official de Gisaw, hindi este razón para hindi con este camino pone atención más que no hay donación. Hasta planya para el posible contribución de materiales para el temporario rehabilitación, donde este día de viernes se abrirá otra vez el media na mencionado barangay, pasando con el cuantos porción quebrantao camino aparece tacomponea. Si cosa la explanación acerca con el rehabilitación sin donación donde pasa el camino, si Kagawad Louis Carpio ya explica. Sinasea ka, supposed to be, el barangay council, tapikura kat era se busca manera pagkilayan sa minta kasi kumu igual aral sina disgrasya. So, el barangay council during the session time, kay kaya era kami basya lang era chera, which is yan, propose kami kami, si basya kami chera, mag ulan, man wash out lang kami sa syempre. So, ini siya kami mga barangay official, una, mag-contribute kami semento, katikwalan un-uno, kabar, yabusan kami kami mga stockholders na pwede ka namun donor chera para pwede asel posible. El acción del barangay oficiales de Gisaw sobre con este concierne un indicación basta tiene reclamo, inmediatamente tapone atención y taman aksyon. Para na Barangay Media Action Center, Cap Fred Atilano, Imedia mo, solid.